Uyu munsi twari tumaze dushikiza impamyabushobozi canke impapuro z'umutsindo abanyeshuri bashika 1234. Ni igikorwa ciza kandi tugishimira Imana, kuko ni igikorwa kiba kitoroshe. Abanyeshuri baba bamaze bamwe imyaka 2, abandi imyaka 3, abandi imyaka 6, ko navuga nk'abaganga, kugira ngo rero bashike kuri intambwe bari ibintu bidasanzwe. Ariko kandi n'abigisha baba bigishije baba baritanze, n'abasanzwe bakora mu bisata bitandukanye vya kaminuza baritanze kugira ngo abanyeshuri bashobore gushika kuri intambwe. Rero turabishimira Imana, ariko kandi tugakeza n'abanyeshuri canke abarose impapuro z'umutsindo, kuko bayitanze bashishikaye bagashirika umwete bagashobora gushika kuri iyi ntambwe ishimishije. Nico novuga, turakinezererewe cyane kandi bibonekana yuko kaminuza iramura kandi ibandanya ikora ibikorwa, kandi Imana iri kumwe natwe. Turafise imigambi myinshi, turafise nk'umugambi wa hafi cyane, ni umugambi wo kubaka inyubakwa nininya izoba irimwo igisata c'ubuganga ca medicine. Izoba ari inyubakwa nini gose yifise y'igorofa 4. Iyo ni mu mugambi wa hafi. Imana idufashije mu mwaka uza canke muri uyu mwaka nko mu gihe cici dushobora kuwutangura. Uwundi mugambi wa hafi wa hafi katari kakure ni uwo kwigisha ku gice ca kabiri c'ubuganga, byo bita specialisation canke master mu bijanye n'igisata bita medecine de famille. Turiko turabitunganya kandi bigeze kure, dusigaje uruhusha gusa rwo mu bushikiranganji. Ahandi twariteguye kugira ngo abanyeshuri b'abaganga bagomba kugira specialisation muri medecine de famille dushobore gutangura kubigisha. Yindi migambi ni myinshi cyane, ariko kandi turafise imigambi yo gutanguza ibindi bigo bimwe bita amacampus mu bice bitandukanye vy'igihugu, mu zindi ntara. Twaramaze kuraba aho bishoboka, twiteguye rero yuko mu myaka iri imbere dushobora gutangura ivyo bigo kugira ngo kaminuza y'Umwizero wa Afrika ibe iri ahatari hake, abantu bashobore kuyishika ko bashobore kwiga byoroshe. Ikindi tugomba kuvuga ni ibindi bisata bitandukanye vyo mu rwego wa baccalaureat no mu rwego rw'ivyigwa professionnel byo bita ama institut, navyo nyene tuko turitegura kubitunganya kugira ngo abanyeshuri bashobore kuronka uburyo bwagutse bwo guhitamwo ivyo bashaka kwiga. Oya, umwaka mushasha ntitwawutanguje, nubwo tuzobandanya dutangura kwigisha ivyigwa. Nuko muri iki gihe intumbero y'ubushikiranganji nuko ibirori vyo gutanguza umwaka mushasha w'ivyigwa vya kaminuza ubera icarimwe mu makaminuza yose yo mu Burundi. Rero turarindiriye isango ubushikiranganji butujejwe buzoduha kugira ngo twitabire dufatanye n'ayandi makaminuza mu bijanye no gutanguza umwaka mushasha. Abanyeshuri bakiri inyuma canke n'abimirije kuza, kamono batera nuko nabo bo bafatira ko akarorero, bagashishikara bagatera intambwe, bakiga cane, bagashobora gushika kuri intambwe abandi bagezeko. Birashoboka, ntawo kwihebura ngo ntazobishikako, kuko vyose ni umwete, ni nguvu, ni shaka, ni ngoga kugira ngo nabo bashobore kubishika. Bazobishikako rero, tubateye intege, tubateye umwete kugira ngo bashobore gukora batiziganya. Ariko kandi n'abatara abanyeshuri bacu kumbure bazoza muri bazoba abanyeshuri bacu muri kazoza, tubateye akamo kugira ngo nabo babone ibi turiko turagirira abandi, nabo bavyifuze, hanyuma bashobore kuba abanyeshuri bacu muri kazoza, tubigishe, tubahe ubumenyi, bashobore kuzogira ico bamarira imiryango yabo n'ico bazomarira igihugu.